Miyasa spî dimrişte miyasa siyah miyasê xeley miyasê sîm miyasê gî çaring zerqet hing miyasê încilû weleng qorîx qorîxa zerd e moz melşe miyasa lal humalek med golalê sîm golala zerrîn qıjqıjık qıjık zerrîn qıjık cî astarî golalê meqês golalê silê neqursik dimqesik pûce golalê darû gaboxe elok cindû golalê aw herbiryû dimpiştik eqreb lop kalek kês mele meze dindil estora pêxemberî pîrik qimil espij kek kerce gene bartît baltîk pelpelik sîspelik cincinik guz süs bövrek rûn mijmola bûyîn mijmol morîcela